trajiste. Gísli. Hvaðan ertu? Akureyri. Ertu rétthendur eða örfhendur? Rétthendur. Hlutverk í bandinu? Söngvari. Hvað fékk þig til þess að verða söngvari? Það gaman að syngja. Spilar þú á fleiri hljóðfæri? Já. Hvaða græjur ertu að nota? Röddina aðra. Af hverju spilar þú á fleiri hljóðfæri? Af hverju ekki? Hverjir eru þínir helstu áhrifavaldar? Það svona bara sitt lítið af hverju, ef ég heyri eitthvað sem ég sniðut á og ef ég nota það. Hefurðu verið í öðrum böndum? Já. Hver er helsti munurinn á nýja liðinu og því gamla? Stelpa í þessu. Uppáhalds listir moment. Ég bara hreinlega man það ekki, ég var fullur, en ég man eftir einu skemmtilega atviki, þá held ég að bjóri yfir hérna bassaleika. Það var skemmtilegt. Með einhver loka orð? Það stöndur ekki þarna, hann, ja. Nei. Kom eitthvað? Mér finnst nei, bara fínt loka orð.